النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء، إذا ما كسانا الضياء بصبح. Салату вассалам, цуьнан дезалла дуьйцуш, даим баш хьехамаш бу вай. Амма баӀду, эшчо арахьара дӀайолуш яц, къаьсттина зударий духарца. Тахана вайца хьабаьхкина кху маьждиг чохь бац уьш, вай цаьрга дӀакхачийча мен, вай цаьрга дӀааьлча мен царна ца хаьа. Царна хууш хилча цара лелор дера. Дуккха а царна хаа а ца хууш, даккхий къинош пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу неӀалт кӀел боху уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цхьана хьадисехь, цу зудчун ялсаманин гӀо йолуш йолуш йолу хӀума дийцина-кх: «إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت». Зудчо пхи ламаз дича, мархи бутт кхаьбча, шена тӀехь Дала шена важиб дина тӀедиллина фарз духар цо тӀехь лела а дича, шен цӀийнан дена иза муьтӀахь а хилчи, шена лууш йолчу ялсаман неӀаро ялсаман чу гӀур ма ю иза боху зудчо. Цу юкъера духар вай хӀунда къастадо? Тахана оццул дӀабаш хьехамаш боллушехь, тӀе йоцу хӀуманаш юхий, меш охьахоьций, тахана вайна хуьлуш зе ду-кх иза. Тахана дуккха а кегийчу наха чохь хӀусамнене, йишига тӀе духар духа аьлча, дай-наний дуьхьал долу шена боху. Муха дерг ду? Дала ма боху иза. И духар тӀедоха бохуш верг АллахӀ Дела ма ву. Оцу зударшка и духар леладе бохуш верг пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа пайхамар дукха везар хуьлий цу пайхамаро бохуш долуш йолчу хӀуманна и саг дуьхьал волуш хилча? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله عز وجل». АллахӀ Дала неӀалт ма аьлла боху: «الواشمات والمستوشمات». Шен юьхь тӀе билгало яйташ хилла йолчу зудчех, цхьа тӀеда биллача, татуировка олий цунах. Иза шен хазаллина, шена и тӀеда, юьхь тӀе и родинка, и тӀебиллийташ хилла йолуш йолу зудчунна а, и буьллуш болх беш хилла йолчу зудчунна а шинна а неӀалт аьлла-кх. «والنامصات والمتنمصات». ХьецӀа цӀумаш тӀера, оцу хьецӀа цӀумаш тӀера, и цӀа цӀумаш дӀадохуш хилла йолчу зудчунна а, и дӀадахийташ хилла йолчу зудчунна а АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх, боху пайхамар. «والمتفلجات». Цергаш юкъера хера яхийташ, юкъе ков хьекхийташ, цергаш хера яхийташ йолчу зудчунна а неӀалт аьлла-кх. Хазаллина: «المغيرات خلق الله عز وجل». Дала кхоьллина долуш долу халкъ хуьйцуш йолуш йолчу зударшна. ХӀунда аьлча Дала божаршна маж ялийтина. Оцу мажаш кечбина Дала, АллахӀ Дала божарий. Ӏаишатас, радияллаху Ӏанха, Ӏаишатас аьлла: АллахӀ Дала: «الحمد لله الذي زين الرجال باللحية». АллахӀ Далла хастам бу-кх, мажачу божарий хазбина болчу АллахӀ Далла хастам бу-кх, месашца зударий хаза ма ярий аьлла-кх. Месашца зударий хаза ма барра. ТӀаккха цӀа цӀум, чо, хӀора хӀума АллахӀ Дала вай адам кечдеш хьалдалийтина долуш долуш долу хӀума и хийцар боху маьӀна ду цуьнан. Дала шена хьалабалийтина болуш болу цӀа цӀум, хӀора адаман Дала шен дагара дар а долуш, хӀора цӀа цӀум, бӀаьрга цӀа цӀум, хье цӀа цӀум, и шен дагара дар а долуш, хӀора оцу адама юьхь тӀе Дала хӀоттийна сипат ду цуьнан, Дала делла сипат ду цуьнан иза. Дала шена делла долуш йолу сипат кхин а хазъяла хеташ, цо уьш дӀадогӀу дела, и цӀа цӀумаш цо дӀадогӀу дела, и цӀа цӀумаш дӀадохуш болх беш йолчу зудчунна а, и цӀа цӀумаш дӀадахийташ йолчу зудчунна а АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх. وفي الصحيحين, Бухари, Муслим чохь доху: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамаро неӀалт ма аьлла: «الواصلة والمستوصلة». Шен несех кхачам ца беш, цхьа ара-Ӏара хьаена меш тӀейохкуш йолчу зудчех. Цхьа кечъян меш хуьлу-кх, и меш хьаяхьа я курбаш, я оцу тӀейохкуш йолуш йолу зудчунна а, И тӀейохкуш, и кечъеш йолчу зудчунна а, яхкайтчунна а, шинна а АллахӀ Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла-кх. «ولكم في رسول الله أسوة حسنة». Шуна ма ду шуна пайхамарехь хаза хилла долуш долу масал ма ду шуна аьлчи, вай оцу масаллин тӀаьхьа догӀуш ца хилча, пайхамаро ма де аьлла долуш долу хӀума вай дуьтуш ца хилча, цо де аьлла долу хӀума вай ницкъ кхочу барамехь вай деш ца хилчи, вай пайхамарера масал оьцуш ца хуьлу. Веза ма-веззара пайхамар везаш ца хуьлу. قال الإمام النووي في رياض الصالحين. Риязус-Салихьин чохь имаму Нававис далийна-кх: «نهي الرجل والمرأة عن خضاب شعرهما بالسواد». НахӀдин дукха саге а, зудче а Ӏаьржа басар ма де аьлла коьртах, шен месех Ӏаьржа басар. Хьан месаш мел чӀогӀа къежъеллехь а, зудчо а я сага а Ӏаьржа басар коьртах, мажах, миххах дан мегаш дац-кх. Ӏаьржа басар. Тахана вай дӀа арабевлча, вай-м хьалха спайс, кхин страйк, таблетка эриш юьйцуш ерш божий хьокъехь йиснера тахана зудабераш, хьалха кхуьуш долуш долу зудабераш ю боху уьш муьйлуш. Новый год буьйсина дӀора хьа а кхоьхьу, хьаялош скорый дӀакхоьхьуш ю боху зударий а, божарий а, мелла а, бехна а. Мел осал ду иза дан. Вай дӀакхачо деза и цаьрга. Запись йина, дӀагойтина, дӀакхачо деза. Царна и ма-дарра хууш хилча, и хьарам дуй хууш хилча, и молуш йолу хӀуманаш, вахош йолу хӀуманаш. И шайн йоӀ тӀера чо баккхар, и месаш охьахецар, басарш дар, цара уьш ца лело там бера. Цаьрга и дӀакхаьчча. Хьо машенца дӀавоьдуш валахь, нисса хьалха кхуьуш догӀуш йолчу зудабер эхь цуьнга ца хилар ду иза, нисса хьан машен чу хьан чу хьожа-кх хьуна иза. ТӀаккха эхь дӀадалар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил, Жабраил малайке тӀаьххьара веана пайхамар ша а хилча, тӀаьххьарчу пайхамаран юкъехь, Даллий цуьнан юкъа, шена юкъе хьо лелаш, вахьйу дахьаш хьо догӀуш а хилча, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, оха лаьтта тӀе хьо дурсург дуй техьа аьлла, цхьа хабар деана-кх. Иттаза догӀур ду ша аьлла-кх цо. Оцу иттаннах цхьаъ, цкъа уьш ша доьссинчу хенахьа, зударшкара эхь дӀаоьцур ду ша аьлла-кх. Цхьа воккха саг шен чохь несе ност дӀахьулехьа, хьайн тӀе духар духьа бохуш дуьйцуш хилла, тӀаккха дӀавала дада, мода ю хӀара. Мода ю хӀара олуш хиллера боху. ТӀаккха цхьана дийнахь кхин цо шега бохучуьнга ла а ца доьгӀна, шен хечийн коьгаш голелла-кх хьала а карчийна, рузбангохь араваьлла-кх и воккха саг, бакъволу хилла ду шуна иза. ТӀаккха оцу несо аьлла-кх, ахь хӀун дан дада аьлча, коьгаш охьа хӀунда ца карчабаьхьна, мода ма ю хӀара элира боху. Хьажал? Яц. Цуьнан иштта аьлча а, иза ийман чу йогӀу яцар тӀехь, цуьнан масал хиг дацар тӀехь аьлла дина цо иза. Вайна хӀара ши тӀом балале кху чу баьхкина цхьа пакистанчу юкъехь, цхьа шуьйта агӀор хьалабаьхкина цхьа нах бу бахара, цхьа къора дагахь а ховш, цхьа пакистанец ву бохура. Хи тӀе йогӀуш цхьа зуда цунна хьагойначу хенахь, месаш охьа а хецна, тӀехь лар тӀе духар а доцуш, иза зуда хьагойначу хенахьа, шен йоӀ тӀе куьг а диллина, бӀаьргаш дӀа а къевлина, шайтӀан, шайтӀан, шайтӀа ду иза бохуш, велха волавелла бахара-кх иза. ШайтӀа ду иза. И шайтӀа дацахь, цунна тӀехиъна ду-кх шайтӀа. Цуьнан бӀаьргаш чухула хьахьоьжуш ду-кх шайтӀа. Вай Делий пайхамар мел чӀогӀа вай вийцича а, оцу зударша вай ийман дӀадоккху-кх. ХӀораммо чу дӀакхачо деза-кх иза. ТӀедухар духуш дац и хьо араягӀехь цхьа чу Ӏе. Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху, хаза аьлла а, хьаьстина а. Тахана цунна дезаш долуш йолу духар, мел мах белла а цо и оьцуш делахь, Делан некъехь эца сагӀа а ду цу стеган иза. Йиша елахь, хӀусамнана елахь, нана елахь, ас хьуна деза духар дахьарг ма дара, шарӀо бохуш кепара. И ахь тӀедоьхча аьлчи, цу духарах душ долуш долу хӀума Делан дуьхьа бакъволу сагӀа а хир ма дара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Жоьжахатин охӀлунах ши тоба ма ю, аьлла-кх пайхамар. Шена и ши тоба гург а ма яц. ХӀунда аьлча жоьжахатин охӀлунах ю. Шена и гург яц бохуш, шен шафаӀат царна герга хиг ма дац, аьлла-кх. «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». Цхьа къам ду аьлла, бежнийн цӀогарчий санна керахь хӀуманаш йолуш, нахана хӀуманаш тӀеетташ, нахана ницкъ беш цхьа нах а бу аьлла. Важа тоба муьлха ю иза аьлчи, «ونساء كاسيات عاريات». ТӀедоьгӀна духар а долуш, и духар дерриг а тӀедоьгӀна а доцуш, ерзина йолуш йолу зударий бу-кх уьш. مائلات مميلات, дӀайоьлхучу хенахь шайн дегӀамаш сетта а деш, шайн коьгататане гӀовгӀа а яйташ, шайн коьгататанца а массо а агӀора дегӀ сеттош дӀабоьлхуш, тӀедоьгӀна духар доцуш, тӀелетта духар долуш, я чакх са гуш духар долуш, я ност, я чет дӀахьулдина доцуш, тӀехь духар доцуш йолу зударий а ю аьлла-кх цо. رؤوسهن كأسنمة البخت العجاف. Церан коьртешна хьаена вай хьагӀ ма-дарра, арахьара хьан тӀеена, хьан тӀеяхкина меш хуьлийла уьш, я шен мешех иштта ирагӀ бахийтина, аьмкал букъ санна, вочу яьллачу аьмкал букъ санна ирагӀ бахийтина карриш а долуш. ولا يدخلن الجنة. Ялсамани чу гӀорг ма яц уьш. ولا يجدن ريحها. Оцу ялсаманин хьожа а кхетарг ма яц царна аьлла-кх. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Ялсаманин хьожа оццу генара, малх балехь волчун малх бузера оцу ялсаманин латтанах цхьа латта, цхьа буй охьадуьхкича, цхьа кана охьаюьхкича, малх бузехь охьаюьхкича, малх балехь болчарна цуьнан хьожа дӀакхочург ма яра бах, оццул хаза йолуш. А царна и хьожа а кхетар яц аьлла-кх. Мел доккха хӀума ду иза ткъа. Вай АллахӀ Деле са ма туьссу, вай даиманна доӀа дан дезаш ма ду, хӀай везан Дела! Тхан мехкаршна, тхан зударшна, я АллахӀ, хьан возаллий, сийлаллий дуьхьа, духар, хьо реза волуш долу духар марздехьа царна, хьо реза волуш долу ийман лохьа царна, динехь нисбехьа уьш бохуш, доӀа дан дезаш ма ду вай, оцу доӀанца царна къахьега дезаш ма ду вай. АллахӀ Дала Ша нийса волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь ийман, тавфикъ, ницкъ кхачар лойла вайна. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين. آمين.